maiphiat dih ni. Zingmai zi khih tawh phiat dih. Pai phei vawle a pai dinga kilawm teng. Nang bang lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung ka zonzon a, mu kei nang bang om lo hi. Kibekin a ding ni ma. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung ka zonzon a, mu kei nang bang om lo hi. Nong hehpihna guntui bangin luang, ka liamna hang ka dam zo. Haksatna pan a tawntung nong honkhia. Nang bang om lo hi, nang bang om lo hi, nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon a, mu kei nang bang om lo hi. Nong hehpihna guntui bangin luang. Nong hehpihna guntui bangin luang, na liamna hang ka dam zo. Haksatna pan a tawntung nong honkhia. Nang bang om lo hi, nang bang om lo hi, nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon a, mu kei nang bang om lo hi. I vekpi in a thungetna tawh ki-ap to ni maw, thungen maw. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah. Topa, ka hunte uh nang a hi, ka nuntaknate uh nang a hi, ka neih ka lam ka het ka vekpi uh nang a hi, Topa. Tuate nangmah nong zek inla, tuate nangmah nong sui inla, tuate nangmah na hoihna, nangmah i deihna tawh Topa hong kalsuanpih inla, Topa. Oh, hih hun sungah Topa, oh, nangman Topa, hih Topa, oh, hih munte, oh Topa, huihte, oh Topa, ka hunte uh nangman Topa hong uk inla, na kha zia tawh hong makaih in Topa, nangmah deihna lampi ah Topa hong kha inla, hong makaih ngiat in Topa. Oh, halleluiah, Topa, nangmah hoihnate, oh, thakin musak ngiat inla Topa. Tuni-in ah Topa, ka siate un Topa hong pulak ding nangmah kammal le thu le late khempeuh Topa, a muk a mong sak a hong nilhsak inla, a nuntakna hong zasak inla, thupha hong piaksak ken Topa. Nang bang lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung ka zonzon a, mu kei nang bang om lo hi. Amen. Khut beng a Topa in patsiat sak. Ale, zingsang pha hong musak Topa min thanna pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in ah, tentante tuni ni tawp ni hi mah bangin ah, lawp takin ah hong pai, a tate zong thupha hong piaksak hen la, tuni first session pen Sia Dong le Sia Mamang hi ding a, a masa in ah Sia Dong in ah hun hong la to ding, zan ni a gen bang teng zong hong zom le zong kingah maw. Zan ni tawm a short speech pian ahih ciangin ah tuni a huam in ah zong tua hong gen suak nop le zong ama i suahtak dan hi in cin ah, zan ni a i cih mah bangin ah, a kimeihset mah bangin ah Sia Dong pen Topa in hong zatsak mahmah in ah, Kali 2 District a dingin ah secretary man tu lai, secretary bangin ah deihtakin ah, active takin ah Topa na sem a tapa hi ci-in ah kong gen nuam a, Sia Dong le a kiginnate Topa in hong zatsak nadingin ah, ama hi zongin ah a zang ding i Jesu Pa Pasian khutbetna tawh muak ngeingai dih ni a le. Ai le tu zingsang ni 27, 26 maw? 26 ni, 27 maw? 27 ni a ni, dena cih mah bangin ah a ni nihna tentan hun ngah thei dingin ah cidamna hong pia Topa Jesu min in phat hi. Tuni in ah tentan kah ding kalsuan. Tuni pen i nu i pa cih diam kei in ah khangno vive manin ah lungdam huai sa hang, khangno hun ahih mah bangin ah tentan i kahna in man nei tak a suah theih nadingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le guai, tu zingsang mang hoih dan khawng i man hia le? Mang zong man kha man lo nei ua le. Arsenal kai khawng na man lo nei ua le, Khen Lian. Arsenal kai zozam, nel kai khawng, nel kai khawng na man lo nei ua. Khai le tuni in ah hunte hong paipai deih manin ah lawmte pa le thu nepnawi, thu tuamtuam tam gen nuam kei hangin ah, gen man kei ni in ah, bangbang hi ta leh USA pai theihna dingin ah PYA te i hong sapna tawh kizui in ah tentan neihna dingah thulu hong piak pen bang hiam cih leh friendship hi kei a maw? Hi in ah zan in ah Sia Mamang in ama gen khin in ah, Sia Dong ama gen in ah, Sia Nang Pek in bel ama gen kei in ah, in ko thulu dan pen tua dan tekin ah a kihawm hi a, Sia Thun Thun zong pai thei leh thulu sia, hi a makaite in hong hawmsak tek hi a. Hi mah ta leh tuni in ah ken zong friendship tawh kisai kong tam gen thei kei, ei phial zongin ah i upna thu tawh kisai tawm khat zomto in ah gen nuam hi hang cih pulak masa nuam hi ing. Tentan i cih pen tu in ah en hih lai tentan tu hi hang a, gentehna in ah tentan hong pia pen gamdang pan ah ei Kawlgam bang hong paite, Mangkangte bang, tentan hong piakte nung bang General Conference ah tentan pia ci pong in ah nai 1 minute 45 sung khawng hun pia in Lai Siangtho mun khat sim in ah teng gen suk gawp hi ve. Tentan mah kici veve tu zong. Pawlkhatte in ah word by word ci in ah mal khat khit mal khat sian pei in ah tu zong tentan mah hi veve. Ci dan tentan pen koi ci dan lian a piak dei hiam cih zong kei bang a tel zo nai lo, Sia Lampi in zong long hilh nai lo i cia maw. In ah tentan kicih limlim pen kei theihna le kei i ngaihsutna ah zan a Sia Mang cih mah bang preaching hi lo in ah teaching ahih mah bangin ah lai mah tawh ku ngiatngiat in ah i theih loh mah le kidong in maw taw hi leng bel ka ut ahi hi. Ahi hang tu in ah i theih loh zong om tuan lo ding a, tun ken kong gen hih panin ah ken kong gen phei pen no theihsa vive zong hi ding. Ahi hang kong genna tungtawn no kei gen loh na muh thak uh om ding a hanciam zaw ka thungetna ahi zaw hi. Ken hih panin ah gentehna Lai Siangtho mun tung gen phei in ah ahi hang tu tungtawn ah nang a thak na muhna na theihna pen om zaw ding in ah ka thungetna le ka ki-apna hi cih hong pulak nuam ing. Hih lai gelhna ding. Zaw, a nai om lo zaw hi. Ka le kei a pen friendship cih tawh kisai in ah minute 15 kim khawng la ni in ah. Friendship cih tawh kisai lai en le hang in ah, Mang Lai Siangtho ah ei i phone sung pan a zon olna en lian leng friendship cih tawh kisai pen mun thum bek a om ei Mang Lai, kei lai etna bang hi a, NIV ah maw. In ah mun thum khawng bek a om in ah, tu lai-ah mun khat en leng in ah, Chronicle a lian 20, Second Chronicle 20 a neu 7na. A neu 7na le James a lian 2 a neu 23. Hihte a kimu thei hi. Khat in nong simsak pak dih ua. Guai, Lai Siangtho pen phone sung tek a bel pua hang in ah, a bu in a pua hiam na? A bu in a pua om mel lo ciangin ah, ei lai a sim thei lo hiam na? Hoih luai. Tua hi leh Lai Siangtho pen Pasian humop hi cih i um tek hang maw taw? Um lo i um na le. Timote nihna a lian 3 a neu 16na ah Pasian humop Lai Siangtho hi cih i veka i up hi maw te? Veka Lai Siangtho pen Pasian humop hi cih um hi mah bangin ah Pasian kammal tuni in ah a sinkhawm le a simkhawm dih hi hi. Chronicle, Second Chronicle a lian 20 a neu 7na hong simsak pak sin vua le bang teng kigen hiam? Khat in Lai Siangtho sim pen kisimsak mengmeng dih in ah, no na kiging dih in ah, ken zong dong ziauziau dia ka dot nop bangbang maw? Mu pak lo hia le. Korin hi lo. Khangtangthu, Khangtangthu nihna, Second Chronicle maw? Second Korin hi lo. Tua zong tentan hi pai. Sia Kimpuin, Kimpuin hong sim sin aw le. Lungdam ei. Na lawmpa, Pasian lawmpa pen kua hiam cih leh, kua hi ta? Lai Siangtho simna, Lai Siangtho ah Abraham cihna hi. Hiah James ah zong tua bangmah in ah Abraham lawmpa, Pasian lawmpa pen Abraham hi cih hi. Hihte sung pan ah a ciat in ah khen kik dih hi hang. Friendship neih theihna dih in ah khatna ah relationship. Kawl lai in ah kizopna, ဆက်သွယ်မှု. Friendship neih theihna dih in ah kizopna om lo in ah friendship kinei thei lo. Kizopna cih pen ei tu laitakin ah kizopna bel leh kithuzakna pen bang tawh kizoppih kua hiam cih leh kua tawh kizom dih hiam? Pasian tawh kizom nuam ahih manin ah Jeremiah a lian 3 a neu 33, a lian 33 a neu 3. Amah tawh kizop ciangin ah amah in eite hong zomin amah tawh eite a kizomte hi hang. Kipawlna, fellowship. Kipawlna om lo in ah, kiziannina khenmen mu om thei lo hi. Tua pen bang Lai Siangtho en dih hiam cih leh, James a lian 4 a neu 4. Fellowship. Tua ahih manin ah kipawlkhopna cih pen tu laitakin ah kithangsak mahmah a, a diakin ah ei Zomite lak bangah kipawlkhop theih nading, biakpiakna piakkhop theih nading, kipawlkhopna fellowship ci-in ah, gentehna hih lai bel fellowship, biakpiakna bang fellowship tam pha lo. Ahi hangin tu-in ah ei Zomi sung panin ah khangnote in ah kipawlkhop theih nading ah, kilawmtat theih nading ah fellowship ci-in ah PYA te i kigawmkhawm a. Ahi hang hih lai lo ah, hih lai pen gam thumna kici a, gam nihna kici a, gam khatna i tun, Zangkong panin ah Mali i tun teh, Mali ah i om lai-in ah fellowship thang mahmah hi. Kawl ah zong tu laitakin ah fellowship ci-in ah pawlpi khat le khat a zaw deuh in ah thungen hatte i sungin ah kimakaihna pen fellowship ci-in ah thang mahmah in ah nuam kisa mahmah hi. Tu pen khat le khat kipawlkhop theih nading, khat le khat na i sepkhop theih nading cih ahi hi. Tua ahih manin ah kipawlkhopna khenmen mu om theih nading ah relationship cih le fellowship kisam a, tu teng khit ciangin ah a thumna i thulu ahi friendship pen kingah thei pan hi. Samuel, First Samuel a lian 20 a neu 1na pan. Kilawmtatna cih pen khat in sim kik sin, First Samuel a lian 20 a neu 1na panin ah hi in ah. Amen. Lungdam ei le. Hih a thulu ah David le Jonathan kilawmtatna ci hi. David le Jonathan kilawmtatna ah bangci bang kilawmta thei hiam cih leh, amau ki-it omkhawm pak mah hi lo in ah, a kilawmtatna a lungsim khempeuh uh a gawmkhop theih nadingin bang kisam hiam cih leh, hih lai-ah titsa a kici kiciamna hong bawl uh hi. Tua ahih manin ah friendship cih kipawlkhopna i neih theihna dingin ah, a masa in ah relationship ci-in ah kizopna neih kul a, kizopna khit ciangin ah kipawlkhawm in, tu-in ah gentehna in ei teng kipawlkhop theih nadingin ah, lai PYA makaite tawh ko na na kizom in, kizopna tungtawnin ah tu-in ah kipawlkhawm a, kipawlkhawm bek hi lo-in ah tu-in ah eite in ah kizianni theih nadingin ah nungak le tangvalte bang hi leh kiciamna tuamtuam nei a, amau i kipawlkhop, i kigawmkhop theih nadingin ah kiciamna titsa taya pen neih kul hi, Sia Khual. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah kipawlkhopna, fellowship ahi zong relationship pen neih loh phamawh hi. Tua ahih manin ah friendship cih tawh kisai pen nang tuni-in ah i tang masa a neu, thu masa pen ah relationship cih tawh kisai eite tu-in ah leitung nate le leitung thute tawh kisai-in eite kizoppih kua hi a, Pasian thu tawh kizopna eite kua tawh kizom hiam? Nihna ah kipawlkhopna, fellowship cih pen leitung kipawlna hi loin eite nuntakna tuni-in ah hih lai-ah i kalsuanna pen Pasian mite tawh kipawlkhopna hi. Thumna ah eite i kiziannipih ding kua hiam? kizen nipih ding, i khenmen ding pen Pasian hi. Halleluiah. A nungta Pasian tawh eite kiciamna a bawlte hi hang. Topa minthan nai ta hen. Ka laptop hong khin leuleu vang e. Ai le, thulu tua teng cipak ni na. Dasta hong zonsak vua le. Tu in ah a banah hih teng pen friendship tawh kisai in ah, tu in ah friendship, eite pen i ki-friendship pih ding pen ci le sa nang le kei hi hang a, ahi hangin ah eite kua tawh ki-friendship a, kua tawh tisa bawl i hiam cih en to ding hi hang. I thukhung tawmkhat en to ni. Tuni pen hun masa tua pen nai 10, 11 ciang pian hi in ah, 12 khit ciang hun khat la kik ding in ah, i gen zawh tantan gen ding dente, i gen zawh loh teng hun kikna ah maban zom ding hi hang. Tentan tawh kisai in ah, den a i cih mah bangin ah, khangno tuni in ah tam hang in lungdam hang. Nung in ah, tacian sung in ah, Kawl ah ko revival pawl in ah camp bawl kei ve bo, camp bawl in ah nasia mahmah, naupang 40, 50 om in ah tentan kipia ziahziah kei ve bo. Tentan kipia in ah tulai ah tentanna sung sang in ah, a tawp ni ding ciangin ah nupite hong khang lo ci diam maw? Nupite in thu hong mu in ah, nupite thum in ah Jesu min tawh mawhmai nang la hi. Topa minthan nai ta hen. Tua ahih manin ah nang tentan na kahna tungtawn in ah i nu i pa i zong i kil i sanggamte ama a thei nai lote in ah a theih lawh nading ah tentan kahna man nei tak suah nading nang tungah mutui hi cih tuni in ah gen masa nuam hi hang. Khai le tu in ah hunte banah pai ni in ah. Lai Siangtho thu kikumkhawm ni in ah. Gupkhiatna tawh kisai gen to ni ei. Zong phiat suak mai ni na phot in ah. Tu in ah gupkhiatna tawh kisai gen nuam hi man ah, tu laitakin ah koi lai koi lai ah, hih lai ah hi ta leh, Kawlgam ah hi ta leh, gupkhiatna kigen ci in ah, Hebru a lian 2 a neu 3 in ah, a lian mahmah gupna cih gupkhiatna crusade kibawl, ei kei leh effort kibawl in ah, pawl tuamtuam in, UPC ten zong bawl, a si lo ten zong bawl, a zu ten zong bawl, kibawl in ah gupkhiatna, a lian mahmah gupkhiatna don kei lecin mawhna dan tawh bangci kipelh theih ding na hiam cih ahi hi. Tua ahih manin ah gupna i cih pen tuni in ah gupna ngah ing ci a, a kitel teng zan in ah a kituiphum khin teng khong khut lamsak gawp hi vang maw? Tua ahih manin tu in ah gup ngahna ahi zongin, a ngahte omdan ahi zongin ah tampi tak kigen nuam a, ahi hang tu in ah i thu updan bang ci hiam cih pen, tu leh thu na um nang kici leh bang thu maw, kua thu maw ci dih ve. Tun gentehna in ah hih lai-ah sanggampa mahmah i ngahpih manin ah, sanggampa Khen Lian thu na om na ci phei mawk leng in ah, aman bang thu nei hiam mong ci dong dih nei ve ua. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho sungah Hih pen Thangno nang na Lai Siangtho na pon a, phone sung pan maw, hong simsak sin aw leh, Thangno mah ni na. Sangbawi, Sangbawi Thangno ci kha pahpah veng aw. Hong simsak sin aw leh. Mark a lian 16, a neu 16. Amen. Lungdamna thu um a. Tua ahih manin ah lungdamna thu um a cihte hih lai-ah nam khen thumin kikhen, khen leng ko ta. Khatna ah Hih lai-ah thu um a kituiphumte in gupna ngah hi, ci hi. Tua leh gupna thu tawh kisai pen, tu-in ah nang le kei in gupna ngah i cih a, a cite hi hang. Gupna ngah khin ing, kei Jesu min tawh kituiphum khin ing, ahi zongin a kha ngah khin ing, ahi zongin kitel i hi ve. Tua ahih manin ah thu i cih pen bang hi mawk a, cih pen, hih teng pen i tel mahmah khitsa hi. Tuiphumna i cih pen Jesu min tuiphumna hi lo hia ci ziau, hong ci ziau ding teng dong leng maw. Hia gupngahna i cih zong, Jesu, Pasian a sanna, Jesu min a tuiphumna in ah, Jesu Pasian in sang in ah, Jesu min kituiphum peuh leng gupna ngah cih hi lianlian hi, hong dong lengin zong tu dan hong phi ziau ding hi uh teh. Tua ahih manin ah hih lai-ah a masa pen in ah thu a kici pen i gen nuam a, den a i cih dan ah nang thu na omna kici leng bang thu maw ci-in ah kidong ding kicih mah bangin ah thu i cih pen Johan a lian 1 neu 1 ahi na. A kipat cilin thu A kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na om khawm a, tua thu Pasian ahi hi. Thu um a cih teh Pasian thu um a cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah Pasian thu um. Tua ahih manin Pasian thu um cih pen, hih lai-ah thu i cih pen နှုတ်ကပတ်တော်, Pasian kammal, Pasian thu, thu in ah Pasian hi, Pasian thu um in ah i om theih nading ah, tu-in ah Pasian thu na omna uh ah, nang Pasian thu um kei ci ei ci leng, gentehna hi-ah, sanggampa Kimpu pen, nang Pasian thu um kei ci ei ci leng, nang sang um zaw vang, nang upna bang hi lel hiam, ci-in ah hong sel ngiat ding hi. Kinial nuam ngiat ding hi hang maw. Tua ahih manin ah Pasian thu um hi tek hi ve. Ahi hang Pasian thu i up dan le i muh dan le Lai Siangtho tawh kituak a i kalsuanpih dan kibang vet lo hi. Tua ahih manin ah a kipat cilin thu om hi, tua thu in Pasian hi cih bang Pasian hong pian dan zia le a om dan en suk lai ding hi hang. Johan a lian 2, Johan a lian 1 a neu 2 hi zaw ei. Johan a lian 1 a neu 2-na hih pen thu tuam ci ni. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Thu tawh loin a kipiangsak na khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah a piangsak na khempeuh a piangsak pa pen Pasian hi cih. All creator ci-in ah na khempeuh a piangsak pen Pasian hi cih pen Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah Na khempeuh piangsak hi cih pen, kua in ah na khempeuh piangsak hiam cih leh thu, thu pen Pasian hi hong hi in ah, tua Pasian in na khempeuh piangsak hi cih pen Hong simsin vua leh Isaiah lian 40:28. Lai Siangtho sim dan zong a sinsin, Lai Siangtho et dan zong a sinsin hi mai hang hi guai. Amah gim lo a maw. Lungdam ei, tua ciang zong kitel ei. Ei Pasian gilo sak hen mai. Amah gim lo a zong tawl lo hi maw. Amah gilo a ci lai zong. Hai leh, amah in ah leimong khat dong bawl hi cih hi. Hih lai-ah, hih lai OT ah maw, NT ah, a tom in ah mal nih tah i lak hi in ah, Hebru lian 1 a neu 10. A Kawl lai-a te no a Mang lai na na nop vua le hin cin, ken a Mang lai sa Kawl lai-a at leng baih sa zaw kei ciang a. Kawl lai zong kisin hi Topa maw, tua Kawl lai theih nai kei leh. Lai at na uh lak lawh ven, tua lai lo veng aw kei. Ei kiging pahpah hia Lai Siangtho sim ding ah. Kisimsak ciatciat mah leng theih baih zaw i ciang a cih dan khat a, a simsate zong simsim lo dih maw, a banah. Dena dan khawng sim leng bel, tua i cung khat zong hin maw. Tua ahih manin ah, hih lai-ah, Hebru lian 1 neu 10-na, Johan lian 1 neu 3-na, en maw le, sim vat aw le nau nang. John pen ahi zongin ah, a tunga ahi zongin. လက်တော်နှင့် ဖန်ဆင်းသည် ဘုရားသခင်က အမခွတ်တော် bawl hi. Hebru lian 1 neu 10-na. Tua banah Topa ahi nangmah in a kipat cilin leitung na piangsak a, na khut tawh vantungte na bawl hi. Amen. Khut tawh vantungte bawl hi. A tei om a leh. Tampi a neih manin ah, at samsam ni in ah, a sim man i om a leh, i at kawmkawm in ah hong sim mengmeng vo maw. Tu-in ah na khempeuh piangsak hi. Johan a lian 1 a neu 3-na ah Pasian na khempeuh piangsak hi cihna tawh kisai a piangsakpa i cih pen Pasian hi a, piangsak cih ciangin ah hih lai-ah Isaiah lian 45 a neu 12-na ah na khempeuh keimah in ka sem hi, ka hih hi, ka bawl hi, cihna hi na. Hih la Genesis maw, Piancil lian 2 a neu 7na, Hebrew lian 3 a neu 4na, a long sung tisa uh na khempeuh ka bawl hi, na khempeuh ka piangsak hi, cihna mah hi na. Na khempeuh a piangsak pa pen Pasian hi cih i telna dingin Lai Siangtho hih mun teng a man hi hang. A tei om na, a tei om a leh. Nambat khatna bek hi pan ahi maw, nambat khatna nai ciang dekdek ta. Tua manin tu-in a banah pai ni na, tua pen nambat pi khatna mah hi lai. Tua manin Pasian pen mi bangin hong paina. Te phiat mai ni aw. Thu tawh kisai kizom lai hi e. Mi bangin hong paina. Khatna. Lai Siangtho Lui ah hih tengah en ni na. Lai Siangtho Thak ah Hih mun san tengah en leng in ah. Hih tawh kisai in ah mi khat peuhpeuh i gen dan le siate khat peuhpeuh gen dan kibang lo a, tun ken kei gen dan ci-in ah, kei muh dan le kei theih baihna dan in ah, Jesu Pasian hihna ahi zongin ah, thu um a kituiphum ciang gupna ngah hi cih tawh kisai in ah a gen hi hang. Khat le khat mite gen dan kibang lo, i gen dan kibang lo ahih manin ah, tu-in ah kei lam pan bang hi leh ka tel theih baihna pen dih dan a, a kigen hi hang. Hih lai Isaiah lian 7 neu 14na ah en hi lehang, lungdam bawl zan in ah Sia Nang Pek in ah tentan ang genna a gen mah bangin lungdam bawl sim a i sim ahi, Immanuel kici ding hi ci hi. Isaiah lian 9 neu 6na ah lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi ci hi. A ciangin ah Isaiah lian 35 a neu 4 pan 6na ah na Pasian hong pai ding a, khelbaite lam pai-in bengngongten khuaza in ah om ding hi. A zu nuangnong khuate khauhsak un, lau kei in la, lau kei in la hang un. Na Pasian uh phuang laksak dingin amah mah hong pai ding hi. ဘုရားသခင် ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ၍ သင်တို့ကို ကယ်တင်တော်မူလိမ့်မယ် ci-in ah a genna tawh kizui in hih lai-ah Pasian mi bang pai ding cih genkholhna, Lai Siangtho Lui-ah genkholhna hih mun tengah a tomin ah kila thei pak hi. Ciangin ah bang hun ah hong pai hiam cih leuleu ciangin ah Matthai lian 1 neu 23na ah bang ci, naupang khat gai-in tapa khat nei ding cih kha hia. Naungek khat gai-in, naungek khat gai-in tapa khat nei ding cih hia le, zan a Sia Nang Pek hong gen dan. 23na ah nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Immanuel kiphuak ding hi ci hi. Tua manin ah hih gel a kituai lianlian dih dan a hi hi maw. Hih ci dan a kituai pian dih ahi hi na. Tua manin ah kamsang Isaiah in Immanuel kici ding hi cih pen Immanuel kici in ah, Immanuel eite tawh Pasian hong omkhawm hi cih. Ciangin ah Johan a lian 10 a neu 38na ah, Tua hong simsin vua la khat in hehpihna tawh Johan a lian 8 neu 38na. Ahi zongin keimah in ka Pa na sem ka hih manin keima thu na hong um nuam lo uh ahi. Ahi ta zongin Pa tawh pumkhat ka hihna thu na theih nadingun ka nasepnate na up dingun kilawm buang hi, a ci leuleu hi. Tua ahih manin hih lai-ah amah mah lamdang thulakpa, 38 ahi na tua. Tua ahih manin hih lai-ah lamdang thulakpa hong hihna kilang hi. Ciangin hih lai-ah 35 a neu 4 pan 6na en leng, Mate lian 1 neu 25na tawh hong kituak in tu lai-ah hong tangtung hi. Tua pen bang pak ei ta, 25na, ahi zongin tua tapa a suah hun dongin luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu kiphuak hi. Tua pa pen i Pasian hong pai ciangin a min Jesu in hong kiphuak hi. Tua ahih manin hih lai mi banga hong paipa kua hiam cih leh, mi banga hong paipa kua hi ta? Pasian. A min bang kici? Jesu. Jesu. A kibang e. Hong pai pen Pasian hi na, ahi hangin a min Jesu kici hi. Tua ahih manin tanglai Lai Siangtho lui-a na Pasian hong pai ding a kicipa pen hong pai ciangin Pasian hihna, Pasian hong pai ciangin a min Jesu kici a, tua Pasian pen kuate a ding hiam? Kuate ding hong pai hiam tua pen? Kua e? Kuate ding e? Bang e? Sangbawi, Sangbawi nang gen o le Sangbawi. Nang kician khat en khat veng gen sin aw. Kuate ding lian e? Nang le kei a ding mah. Hoih lua ei. Ciangin Cin nang gen sin aw le. Kuate ding hong pai ta? Pasian hong pai ci cia tun Pasian a min Jesu thei te kua a ding hong pai? Leitung mi khempeuh a ding hong pai. Tua hi leh Mate lian 1 neu 21na hong simsin vua le. Amen. Kuate ding ci ta? Ama mite a dingin. Ama mi cihte pen kuate? Eite hi nai dek suaisuai lo. Israel mite ding, Judah mite ding hong pai ve. Tua ahih manin tu laitakin mi tampi takin mihing bang hong paina kithei thei lo, kisang thei lo bek tham lo in a tamzaw ci dih hiam aw, hua Messiah hong pai nai lo. Tu dongin Israel mite in Messiah hong pai nai lo cih khat ahi a. Messiah a kici pen hong pai nai lo. Tua ahih manin Pasian pen mi bang hong pai lo hi. Messiah hong pai nai lo hi. Ci ahih manin hihte in Mate lian 1 neu 21na Israel mite a dingin amah a pai lam thei lo. Den ciangin a tawpna lamah sianpiah suk dih hi hang. Tua ahih manin Israel mite a ding bekin Israel mite gum dingin Pasian hong pai hi. Tua ahih manin hih lai-ah kei in tuapa ka hih lam nong theih kei uh leh na mawhna sung pan na si ding hi cih mah bangin ah, amah pen a mite a ding hong pai mah, ahih mah bangin ah, amah pen honkhia ding ahih lam na theih kei uh leh na si ding uh hi ci hi. Tua Israel mite a ding a pai, hong pai ahih manin ah Israel mite in ah thei thei loin, den a i cih mi khempeuh a ding hong hihna le nang le kei ding hong hihna pen tu-in ah sianpiah suk ding hi hang. Pasian pen Jesu hi-in ah, Jesu hong sihna. Mate lian 27, a neu 50-na. 51-na sim suak ko leh. 51-na sumiat khin ni a, na phone ah na taidan khin ni. Tua teng kici ngei le lungdam ei. Hih tawh kisai in ah, Topa Jesu hong sih ciangin ah, sihna tawh kisai ahi zongin ah, a tuamtuam om a, pawlkhatte in ah, sihna hih dan, hih danin sihna cih hi in ah, gentehna in ah, tu laitakin ah, thuthak a ka muh pak, hong hawmsawn vat leng khatvei in ah, Sia Thun Thun tawh ka kikup khak uh pen bang hiam cih leh, pawlkhatte in sang thei pha lo in ah om a, hih lai-ah, hih a, ei gawngsian tawh kisai nai pak lo khat. Hih lai-ah, ei khangno lamte zong tam tel kei ni in ah. Topa Jesu a sih khit phetin ah tua deihna puan teng hong kiphal khak, hong kikek gaih khit ciang bang ci hiam cih leh, hankhuk panin amaute paikhia in, hankhukte zong kihong a, Pasian mi a sisa tampi zong kihong, kithokiksak hi. Hankhuk panin amaute paikhia uh a, sihna panin Jesu tawh a thokik khit ciangin amaute zong khuapi siangtho lam lut, hong lut uh hi. Hih lai-ah, zaw deuh in ah sia lamte bangin zong view khat hong om ei ve. En ni, Topa Jesu pen ni bangzah ni a thokik ci ta? Ni thum ni a, a ni thum ni teh thokik. Tong yat miauh ni nai. A ni thum ni teh thokik hi ei ve. Ahi hang hih lai-ah bang hang a sih khit phetin ah hankongte kihong in ah khuapi siangtho ah misite tawh lut mawk a hiam? Hih pen thuthukpi khat om hi in ah, ahi hang hihte a thuthukpite zong tuni in ah gen zo lo dih manin ah, hih lai-ah Topa Jesu sihna a kiphalkham, a kibalkek deihna gen nuam hi hang. Minute 5 nei lai, hoh bi. Tua manin ah, a kibalkek puan pen bang tawh kisai hiam cih leh, hih tawh kisai in ah, nungkha in ah, bang om hiam cih leh, GBC te i lai-atna ah, lai-atna mai lina ah, magazine dan pian mate a tho hi a, Sia Khup in thei pen in cin. Tu lai-ah bang om hiam cih leh, deihna puan a kikek cih pen a khiatna hoih takin ah sianpiah suak ei ve. Deihna puan a kici pen bang kideihna hiam cih leh, gentehna tu deihna i cih pen, ei a din hi leh, hih lai-ah, malai kongda reception, ei a bang kici ta, malai ah, khit ciangin ah hih lai, ciangin ah hih lai, deihna nam thum om a, ahi hangin ah tua hun in ah kideihna kici pen, siangtho pen mun deihna puan kikek cih ei theihna hi a, ahi hangin ah tua a sianpiahna ah, tua deihna taktak, hih kalaka taktak a kikek in gen lo a, nang le kei kikal ah kideihna ahi, Judah mi, Gentile mi, mivom mikang, numei pasal kideihna, kikek, kibang ci dia, kiphalkham, kinai thei, kimu thei, kiho thei, tukhawm thei. Amen. Tua ahih manin ah Efesa a lian 2 a neu 1na pan en le hangin ah Judah mi, Gentile mi, mivom mikang om lo in ah deihna puan a kikekna hangin Efesa a lian 2 a neu 1na panin ah kideihna, kilangneihna, numei pasal mivom mikang kilangneihna pen beisiang hi. Tua ahih manin ah nang le kei a tukhawm thei hi hang, Sia Go deih dan le liahluah ngen, numeite, numei le pasal a kitu thei khawm liahluah ahi ta ve. Tui kei le note khawng tawh a tukhawm thei hi lo kei ua, na mel ua hiang a maw, nungakte khawng, pasalte khawng tawh tukhawm thei mel lo zong kio thei mel lo ve. Biakinn sungah kikhawm thei pha lo. Tu dongin ah hih bang a zui lai om hi guai. Numeite peuhmah pulpit kahsak lo, thu gensak lo, dingsak lo, biakinn sung a om leh tui thiat pausak lo hi lai ve. A tu ci zong pawlpi om hi lai. Tua ahih manin ah numei le pasal kideihna, kihalna puan pen kikek in ah Topa Jesu hong sihna hangin eite in ah Judah mi, Gentile mi, mivom mikang kuamah deidanna om nawn lo in ah suakta takin ah om thei hi hang cih pen Efesa lian 2 a neu 1na pan mu hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong sihna hangin ah eite in suakta i hih manin ah i suahtakna in ah tuni-in ah nang le kei adingin ah manpha hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu tawh kisai tua dan ciang pian hong hi in ah, tua ahih manin ah Topa Jesu pen hong sih ni a kipanin ah mi khempeuh ading hong hi pan hi. Tuma in ah Israel mite adingin ah hong pai bek hi a, ahi hangin ah Israel mite in ah amau honpa ding, kumpipa dingin ah sang thei lo, um thei lo uh ahih manin ah singlamteh tungah tatna na semin hong sih khit ciangin ah nang le kei adingin ah, Judah mite adingin bek hi lo in ah, Gentile mite, Gentile mi cih pen eite hi a, eite ading le mivom mikang kuamah deidanna om lo in ah mi khempeuh adingin ah hong si hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i thulu ah bang hiam cih leh thu um a kici pen, thu i cih pen amah mah Pasian kimlai leitungah mihing bang pai a, singlamteh tungah tatna na hong sepna in ah eite adingin ah mawhmaina ahi zongin, ei kei leh gupngahna hi cih. Tu laitakin ah Jesu nang tangin si hi, Jesu honpan gumpa na sang na hiam? Singlamteh tungah amah khut zak in ah Jesu honpan gumpa na sang na leh gupna ngah hi teh cih pen tu laitakin ah gupna thubucing tangko a kiciten, crusade bawlten tua ciang ahi ve. A tomah i lak pak ah maw? Tua ciang in ah vantung gam tun theihna in ah gen a, gupna bucing ci ahi hi. Ei gen danin zong kuaman gen lo lai a, ahi hang tua ciang pen gupngahna ci. Ahi hangin ah mivom mikang deidanna, Gentile mite, Judah mite deidanna panin ah eite suahtakna i ngahna, hih pen gupna nam khat hi in ah, ahi hang eite in ah singlamteh khuavak ka muhcilna ci mah bangin ah singlamteh in ah eite khuavak i muhcilna hi. Singlamteh tungah a kikhai Jesu hong sihna nang le ken khuavak i muhcilna hi in ah gupngahna, vantung gam tun theihna ding gupngahna hi nai lo hi. Tua ahih manin ah vantung gam tun theihna dingin eite in ah bangci kisam lai hiam cih leh tui le bangci, tui phumna kisam a, Johan a lian 3 a neu 5na ah tui le kha tawh suahkikna kisam lai hi. Tua ahih manin Jesu honpan gumpan sanna, Jesu pen singlamteh tung si hi cihna pen mi khempeuh ading hi. Tu laitak Khristian a kici lote ading zong Topa Jesu a si hi. Topa Jesu pen mi khempeuh ading hi. Nang le kei ading bek hi tuan lo in ah, hong sih ma-in ah Israel mite ading ah, hong sih khit ciang nang le kei ading ah i mawhna tang ding singlamteh tung si a, ahi hang tua hong sih khit ciang nang le kei tui le kha tawh pianthakna kisam hi cih pen nitak 12 khit ciangin ah gen dih hi hang. Tuni ah thu i up theihna dingin ah ama pianzia, Pasian thu pen hong pian dan, leitungah mihing bang paina Jesu ahihna tuni-in a kigentel hi hang. Genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thuk tampi tak Sia Dong tung panin a za ahih manin ah lungdam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Thu um in i up pen thei in ah, tua khit tak ciangin ah mite a hawmsawn dingin ah Topan tu hun in ah khangnote hong deih in Pasian a misiamte hong puak zel manin zong Topa minthanna ngah kik ta hen. Break pen a tuamin nei nawn kei ni in ah, zun tha a phamawhte bel a cing mai uh ei ci mai ni maw. In, hiah a kik Sia Mang Mang i sap ma in ah tawm cilik advertise na khat nei ni in ah, puan san zihziah pian ta hangin a kilawm peuhmah hang, kei hong lei nai kei veng aw, Tawi Lun. Tua puan ak hoih mahmah khat XL le bracelet hong pia sin aw, lei nuam mahmah veng aw. A bat kingah lo. Sia Dam na lei nai kei leh, ua nungak mel hoih mawh lo khat in a zuak ahi aw. Items pen 10 kim a kizuak hi in ah, hong laulawm, ciapnui gen hi lo ka hi. Sia Hang Kam hun khenna a bawl pen khawl dih vaw, hih teng mai a sum sian zong ut sek ahi ve. Hih kia di hoih bek di maw lawm, bangzah man a? 20 bek maw, tawm man si le. 30 khawng le hoih di ven. 30 khawng hi leh hong puate la ana huai nong puakna la gamla ka ci hin. Lungdam ei. Tua hi in ah, hih pen a hun zui gupkhiatna thu hi in ah, Kawl lai tawh ei lai tawh om in ah pek nga kizuak in ah tawm bek om, 11 kim bek om in ah, tua hi in ah a deihte tai phial a na lei kei bel a kingah lo ding, bei ziau ding. Tua khit tak ciangin ah Sia Hang Kam gelh mah hi. Pasian a kilatna lim le minte, den a Sia Dong hong gen thute, zani a Siate hong gen thute, a lai in a om in ah, a khat pen Lai Siangtho bangin gupna ngah lam kitel sinsenna ci in ah, pek nga, khat ciang khat pek nga, khat ciang pek nga, hih pek nga hi in ah, a vek a lei khat a lei hamtang dingin 15 hi ziau lel. En tua hi in ah, tam lo mate. Tua hi in ah, Sia Hang Kam i cih pen i vekin zong thei nin, tam gen kei ni in ah, hun khenna tawh kisai Lai Siangtho pen Pu Buai bangin lamdang a sak mahmah hi ei. Nai 2 sung nei taka Lai Siangtho kuih cih taka kuih in ah, a vek a record in, inn ka tun ciang ka ngai kik in Lai Siangtho tawh ka et le na kipelh kei mawk mai. Cia lamdang a sak mahmah, Sia Hang Kam laibu eite lakah sim theih dingin ah om hi. Tua khit tak ciangin ah Sia Suan Khup gelh hi in ah, Jesu min tawh, in the name of Jesus ci-in, gentehna in Yahweh te bangin ah, Jesu min pen dawi min hi, Jesus i cih pen dawi min hi. Obama zong pen, Obama hi hang a paina mun khempeuh ah min khat bek nei mate, Kawlgam ah zong Obama mah hi. Bang hangin ah Jesu min pen gam khempeuh ah a min kilamdang hiam cihte zong kiphisian in ah, bu khat pen 10 in a lei theih ding hi. Tua khit tak ciangin ah Sia Suan Khup gelh mah hi in ah, homiletics ci-in ah, tutung i siate bang zani Sia Nang Pek, Sia Dongte, i sia teng khempeuh a thupit dan zia, a thugente zong thupi, hun manphasak ngiate, ka hun cing lian ta hi ci-in, a dangte i chiat piahpiah kul lo mah hong khawl thei mate. Tentan i lawhcin mahmahna pen hun, amau, i siapite hi in ah sangkah, thugen dan homiletics ong vive ahih manin ah, a thu zong pan a hun zat dante bang kei bang lamdang sa mahmah, thupi sa mahmah. Tua in ah hih homiletic thugen siamna ah, bangci banga thugen ding, bangci bangte gen lo ding, tehkak a thugen hun, tehkak lo a thugen hun cihte, a tom mahmah in a kigelh in ah, thugen siamna suah nop vua leh pek nga in ka ngah ding hi. Tua khit tak ciangin ah theology part 1 ci-in ah, Lai Siangtho sung thu le Pasian khat thu a tom cilik a kiatna hi in ah, bu khat pek nga, bu khat pek nga, hih Jesu min tawh bel, bu khat 10. Tua khit tak ciangin ah, hih lai mun san takah zani a zong tawm cilik gen zal hang in ah, tutung a, Sia Mamang tua, tentan hong pia ding siapa zong hi pah in ah, 2016 nungkum ah gelh in mawhna sung pan suahtakna ding lampi ci-in 10 bek hi a, hih pen. A sungah zong a quality hoih mahmah in ah siapa pen M.Div man khat hi in ah, Commodore, South Indian Bible College and Seminary ah M.Div man khat hi in ah, senior pastor zong hi mate, zan e gen sa mah bangin ah a lai-at pen hoih mahmah hi. Love gift i piakna zong hi pah mate, a tuam zong piak thei lai in cin note vua leh laibu pen tam lo, bu 20 hi in, pawlpit bu nga kilaksak in ah ken bu khat la pah in, bu guk, bu 14 bek om lai. Ngah kim lo ding hi manin ah, hih la mengmeng ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah Pa Kap Tun Khan Kap, amah pen Kawlgam lama a khualui thalmual hi in ah, Pasian thu gil taka thei khat le lai uk mi khat hi in ah, laibu sah mahmah nih hong gelhsak in ah, Pasian kammal thuman thutak theihtelna cih mai 200 dektak om in ah, tua pen bu khat 15 in kingah ding hi. Tua khit tak ciangin ah Piancilna Genesis le Tanglai Pawlpi Tangthu Church History ci-in, tua zong bu 10 tam nawn kei, 15 in kingah ding hi. Tua khit tak ciangin ah Pale Cin Za Le, Kawl pau ah pale ahi lo mate, ei pau ah pale hi in. Kawl lai zong pa ei, ei lai zong pa. In ah Church of Jesus, a thulu bel Mang lai zang bilbel ven maw. Pawlpi thu le thu tuamtuam ci-in ah, Malaysia a Kuala Lumpur tangthu zong pa le kilawm i tengah KLCC zong om in ah, hih zong mai tam mahmah in, 350 khawng pha in ah, 15, dollar 15 tawh kingah ding hi. Zani in ah, Palete innkuan zong Atlanta, Georgia Atlanta hong tung in ah, nak nuam peuhmah mang nui hemham. Tua khit tak ciangin ah hiah Nu Niang Lam Vung in ah a gelh Khansauna Thusim ci-in ah, Sia Lampi tungtawn a hong luangkhia ci mai ni. In tua hi in ah bu khat pen 10 hi mate sia, a khala fu mahmah gentehna in zani a Sia Dong i hong tentan piakte tawh tampi tak kizawi tawn in ah, Zotung Zatui cih pian ding hi. Zong bu khat 10 lei thei in cin. A tawpna, a lai, a selo mahmah khat om lai. Khuang company a nei hi lam pen tu tung tamtel kei ni na hiah Pa Mung Sen. Pa Mung hong ding mahmah sin aw, hehpihna tawh. He. Khuang company owner hi ahi pen khutbetna tawh muang ni. I khuang te koi om i ta lawm. Mawtaw sungah a dim siset a om i den ciang ua exhibition a koih nin maw. A tawm man pan a tam man pen ciang bangzah i pak ei ta. 100 pan 150 ciang. 50 pan 100 ciang. Hi na khuang ta, khuang lai, a hoih mahmah a man ama homemade ngiat hi ei, ama i bawl ngiat hi na, kanan hoih mahmah lungdam in a tua. Tua pen ei khuang le tui le kha le khuang le lam cih pian i takte lei lo peuhmah om kei na, dekdek Mary Len lam ten lei hamtang leu cin hoih in teh. Bangzah om lai, 10 khawng om lai dia. A lai sai i lei man kei kha tam maw. A den ciang kidelh phial a lei ding hi in cin. Kei bang pen PhD pen Manglai tawh, Greek tawh, Hebrew tawh, tua khit tak ciang French tawh, German tawh, tua teng tawh ka sin ahi ve. Hi na thei khin cih bang om lo. Tedim ah ka pai leh Jehovah Witness ken Joshua, Yahweh te a doctrine laibu teng lei ka hi ve. Kawlpi tung ZLCS, ZCLS, mate. Tua teng a pai in ah bang laibu bu thak om. Ka paina le a tawm pen bu 10 ta lei ka hi ve, sum nei hi lo. Laibu bang teng om ei pau a. Pau dang kisam nawn lo mate, lei zawh loh zah khop a laibu om. Tuate sung pan a ei lai, ei pawl i upna, ei pawl mite gelh ahih nak leh Myauk Dai Khan Pau te gelhte ahi zongin, Sia Go Kho Nang gelh, Sia Cin Za Lian gelh, Sia Pau Khan Khup gelh nangawn. Ci mai ni, ka neu muh nai lo mate. A kigelh thak peuhpeuh, Sia Nang Sian Pau gelh. Ei pawlpi mite i gelh ahih nak leh ken a lei lianlian hi ngei guai. Ka cih ciang a kinuam tuam e, laibu sia pai vo, ei pawl upna i lei di tawm mahmah. Lai Siangtho sangkahte bang kitel mahmah de ve. I Lai Siangtho sangkah na bookstore khempeuh mah ei upna tawh a kigelh laibu en mu lo. Lei di om vet lo. UPCI conference ka simsim a, a tawm pen Sia Lampi tawh laibu lei di ko kituh den in ah, Sia Lampi in bel khat veivei. Ko Kawlgam pana hong pai keu ciang tawm hong khiam in cin, lawm tua peuhmah mi lak hong zang nawn keu. Kawlgam pana pai tak cianga 10 nei cil e lai se kiman tak ahi, i hi vawh ka deih cia lei lel ding hiang. Ci kai ve. I lei di veve phunphun sa le ngaungau sa a lei sanga lawp taka lei pen hoih e. Mang 30 ci le se lei ngap takpi ngei guai. Tua hinah, tua teng pen cawng ia cipak ninah. A lei hamtang ding khangnote, ei khangthak hunah PYA khang hunah laisim le laigelh hanciam ding hiang. Tua din Topa na tate thupha hong pia ta hen. Tuna Reverend Khual Sian Mang, 12 ciang cina hiam a kaiten 12 paninah an ne dinginah, nailang sung an ne ding 12 le lang paninah, nitaklam hun om lai inah Siam Mang, Siam Ma Mang, tali nei, zi khat nei. Khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Amen, amen. I kimuh loh ka lawm. Na tal zong na kol semsem lai, bu bel hoih inte cih bel tel ing ei. Topa nong zang in ci ei, amen. Mipil khempeuh talkol hi lo a, talkol khempeuh mipil hi maw? A pil khempeuh talkol hi, hi zaw hi maw? Ya, Sia Thang Mang bel pil mahmah de ve. Hai le, Sia Khup in ka hun ding minute 10 bang guksak inah. Ahi zong inah, ka maisak mahmah khat om ahi ve. Ka laibung zuaksak ahih manin tua tawh maisak ing. Tua hi kei le bel khawl ta ve ka cih. Khai le hun nihna hih banginah, Pasian inah cidamna hong pia ahih maninah nakpi takin lungdam hang. Hong pai mi khempeuhte Topan thupha hong pia ta hen. Zan ninah i thusin kei subject hong kahkha na om uh hia? Hehpihna tawh kahkha i om leh hehpihna tawh khun lam sin vua le. Li bang, nga bang, guk bang, sagih bang om ei maninah. Sia Dong dan inah paito pah zelzel ni guai. I hun kihawm thawh tek ahih maninah. Youth religion cinah hih subject zan ninah, i sina tua taka zong pasal neih zia ding, zi neih zia ding zong pawlkhat, introduction inah i gena i thei lai hia guai, tangvalte. Zi i zon takte bangci zon ding cih ta? Mit tawh zong ding cih hia? Bil tawh zong ding cih mate. Mit tawh na zon le khial ding, bil tawh zong ding cih mate. Tua ahih maninah, zani a i gen thute zong tampi tak a omte sung paninah, zani a i gente mipil i cihte kuate cih hia? Cih hia le zaninah Pasian a zahtakte mipil kici hi. Pilna nam bangzah om hia le? Khatna bang? Wisdom i cih ei pau in bang? Cimna. A khat pen bang ai ta? Knowledge. Tua pen bang? Sinto, sintawm pilna maw? Tuate, zaninah i gen khen. Tua ahih maninah, Kawl pilna e. Sia Dong in mawl huh ci ei. A hai, mawl i cih tak cia hai ai cia hai huh. Pilna mate, hai loh na dia pilna zonna. Tua ahih maninah tua teng i gen khit takteh tuni, ka lungsim sungah gen ding tua leh Pasian i cih kua hiam cih i gen nuam a. Pasian definition bang ai ta zani sin? Pa a siang mahmah mate. Pa a siang. Siang sawn cih kul ve mate. I sanggamte ra siang sawn sawn cih ra. Pasian a khiatna definition pen Pa a siang mahmah Pa cih ahih maninah tua pen hih Pa a siang mahmah kua hiam cih tuni tawmcik khat hun a minute 45 sung hun ngah lai ahih manin tua sunginah Pa a siang mahmah Pa kua hiam cih, kikumsuk ding hiang. Lai Siangtho sungah Khangno vive ahih manin ah, a diakin ah khangnote nong dawng un. Tua pen tentan zong hi discussion ci-in ah a kikum hi zel ahih manin ah, Lai Siangtho a kipatna bang ei a le, a kipatna kammal, a kipat cilin, Mang Lai Siangtho sungah bang sau cih lua teh, in ci ziau ve ua. A kipat cilin, tua leh bang tawh tawp, Lai Siangtho thak. Ai e. Amen tawh tawp hi. Lai Siangtho na en leu cin, Mang Lai Siangtho sungah zong amen hi lo, amen mate. Mangkam ah pen amen kici lo mai te. Amen ci se te. Amen tawh tawp mate. Ei Zo Lai Siangtho sungah pen amen tawh tawp mate. Tua ahih manin ah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi ci-in ah Pasian a kici, Pasian pen a kipat cilin a om hi. Hih Pasian i cihcih a siang mahmah pa kua i tam ci-in ah tuni i question hi ding a, ei upna a bulpi khempeuh pai man lo ding hi hang. Pasian i cih pa a siang mahmah pa, tanglai-in ah Israel mite in Jehovah Pasian ci-in ah a na lawh uh ahi hi. Jehovah Pasian cih pen min taktak hi lo-in ah, amau hih Israel mite in Pasian min thupi ngaihsut mahmah in ah, Lai Siangtho sangkahte in theih ding. Pasian min bang at ding uh tak ciangin ah, amau khut tawh at ngam lo-in ah, bangci a akmul khawng tawh at, tua pen a khut i a laimal tawh zong at ngam lo-in ah, akmul bang tawh laitui hi-in Jehovah cih danin ah thupi a sak mahmah uh Pasian ahih manin ah, tanglai-in ah Jehovah Pasian na kici-in ah tua pen a min taktak hi lo-in ah, Jehovah i cih pen, hih danin ah a siang mahmah pa, a lian mahmah pa, power tawh kidim pa cihna hi-in ah min hi lo hi. Dena sia dongin ah hong sinsak mah bangin ah, Pasian min bang ci ei ta, dena hong sinsakna ah Pasian min bang ei ta? Tua leh no bang ci thei? No bang ci thei? Lawmte cih dan a, hong phan nuam hi teh ci. Nang bang ci thei ci. Naw ling a cih dan maw. No bang ci thei mate, hih Pasian i cih pen bang ci thei? Tua ahih manin mi tampi takte in Pasian i cih pen Pasian hi lel lo hiam ci-in a gen mi tak om a, Pasian i cih pen a min hi nai lo-in Jehovah Pasian i cihcih pen min hi ngiat lo-in ah lawhna bek hi. Tua ahih manin ah tanglai-in ah Israel mite in Pasian, Pasian a cih uh tak ciangin ah Jehovah Pasian, ahih kei leh Adonai Pasian, ahih kei leh Elohim cih danin ah na lo uh a, tua pen min hi lo hi. A min taktak pen a na dot uh tak ciangin ah Pasian na gen nuam vet lo-in ah, koi leh Lai Siangtho puatek ahih manin ah Lai Siangtho en khawm leuleu ni maw. Ei a ciat sim leuleu ding. Nih pan sim ziau ni maw? I mu ciat khin hiam? Paikhiatna a lian 6, a neu 2, nih pan sim ziau ni maw? I mu kim ciat hia? Lai Siangtho i tawi kei zong phone bel hahkat tawi mahmah tek ahih manin ah i phone sungah Lai Siangtho om tek ding ahih manin ah i vekpi-in ah kituakin ah simkhawm ni. Jesu min tawh. Pasian in Moses kiangah, keimah in Topa ka hi hi. Abraham, Isaac le Jacob-te tungah vanglian Pasian in ka kilang a, ahi hangin Topa ahi keima min tawh amaute tungah kei ka kitheisak kei hi. Kei bang ci ta? Kei ka kitheisak kei, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Jacob Pasian in ka kilang a, ahi zongin ah amaute tungah ka kitheisak kei hi ci-in ah, hih tengah a min kitheisak lo, imcip kitheisak lo, imcip. Tanglai in a min kitheisak ve lo na imcip se hi. Exodus, Paikhiatna a lian 3 a neu 13 pan 14 en leuleu ni. Leh kik ni. 12 lian a zo ding hi a ngei, tua ciang a khawl ding. Tua tan. I mu nai hia? Jesu min tawh. Tua ciangin Moses in Pasian kiangah, Israel mite kiangah, kei va pai-in amaute kiangah, na pate uh Pasian, note kiangah kei hong va ci leng, amaute in ama min bang ahi hiam ci-in hong dong leh, amaute kiangah bang ci ding ka hi hiam ci hi. Simsuak lai ni. Pasian in Moses kiangah, keimah ka hi hi, ci hi. Tua ciangin Pasian in Israel mite tungah hih thu genin, keimah a kicipa in note kiangah kei hong sawl hi, ci-in a ci hi. Kua ci ta tua genna? Manglian Siangtho sungah bang ci a en kha i om hia? Sim ta kei leng thei ziau nong mate. I am that I am mate. Manglai Siangtho sungah keimah a kicipa in ah, keimah ka hi. Mosi pen Pasian in ah Israel mite honkhia ding Egypt gam pan a sawl laitakin ah samkhia ahih manin ah, tua leh tua dan a nong sapkhiat ka mipite gen hak mahmah ahih manin ah, na min kua nong sawl hiam ci nong dong le uh, bang ci ding ka hiam a cih tak ciangin ah, I am that I am. Keimah a kicipa, keimah a kicipa in hong sawl hi ci-in ah gen in, ci hi ve. Tua tak ciangin ah a min na gen nuam vet lo hi ve. Genesis, Piancilna a lian 32. I mu ta hia, Piancilna? Piancilna a lian 32, a neu 22-na. Sim leuleu ni le. Tua zan mahin amah tho-in a zi nihte, a nasem nihte le a ta 11-te la-in Jakob ngah mun kantan hi. Amah in amaute la-in lui kal khatah puak a, tua mah bangin a neih khempeuh zong a galkahsak hi. Jakob amah guak bek om lai-a, zingsang khuavak dong mi khat in amah la hi. Tua mipa in Jakob a zawh lohna a theih ciangin amah in a khelkawm sung susak hi. Susak. Susuksak maw? Simsuak bo. Tua banah amah tawh a kilaina in Jakob khelkuh kilawi hi. Tua Simsuak bo, simsuak bo, nui kei bo. Tua ciangin amah in khuavak ta ahih ciangin hong khah in ci hi. Ahi hangin Jakob in kei thupha nong piak kei leh kong khah kei hi a ci hi. Simsuak lai bo. Amah in na min bang ahi hiam ci hi. Amah in Jakob ci hi. Tua ciangin amah in na min Jakob kici nawn lo hi in Israel kici ding hi. Bang hileh Pasian le mite tawh na kilai khin a na zo hi a ci hi. Tua ciangin Jakob in amah dongin na min hong gen in hong thum ing ci hi. Ahi hangin amah in bang hanga ka min hong dong na hi hiam? Hei, tua ciang ngah maw? Tua i simsim kua tangthu ahi ta? Hei, Jacob a khiatna a min bang? Israel. Jacob a khiatna a min bang ahi ta? Bang e? Bang e? Suang e? Jacob min a khiatna bang e, khangnote? Mutpupa. Jacob i cih pen mutpupa hi in ah, bang hang mutpu kici, a nu khem, a pa khem, a pa khem ahih manin ah, Jacob pen vantungmi tawh kilai takteh a khel bang ci ahi ta? A khel susuka ci ahi a. A khel su in ah, mek in ah, ahih ciang zo pan ahi zen ahi ve, vantungmi tawh kilai. Sia nang, ya, a khen lian hi, a pa nidang a Kawlpau tawh thu gen ahi ve. Jacob pen vantungmi tawh na long ban de ci se ve. Na ban long cih ding pen maw, na ban, na long ban de ci. Na ban long ding hi mate, kilai. Tua kilai tak ciangin ah na min bang hiam ci a dot takteh, bang hangin ka min hong dong na hiam ci a, mate. Min a genna, a min gen nuam ngiat lo. Tua tak ciangin ah Thukhente a lian 13na i et takteh, khat panin a sim leng sau in ah, Samson a kici khat om ahi ve, Samson maw? Samson pa Manoah in ah, Manoah, Mangten bang ci a guai Samson? Bang e? No zui sawm pawl gen sin uh ah. Samson bang ci a? Sim ngei lo maw? Za ngei lo maw? Samson pa Manoah hi in ah, Samson a pian dingin ah, Samson pen Nazir mi kici ding hi ci-in a hopih khit takteh, tua vantungmi pen mang in ah, a man ma in ah, na min bang hiam? Hih banga thupiang ding hong genpa na min bang hiam a cih tak ciangin ah, min gen lo. Tanglai in ah, hih tengah i cih mah bangin ah, Paikhiatna a lian 6 a neu 2na pan 3 ah, a min kei ka kitheisak kei hi ci-in a min imcip. Mosi kiangah zong a min na gen loin kei a kicipa hi ing ci-in na gen. Tua tak ciangin ah hih Jacob kiangah zong a kilaipihpa min a dot tak ciangin a min gen nuam lo. Hih tengah Manoah i a pa, Manoah pa hi lo in ah, Samson pa Manoah kiangah zong a dot tak ciangin a min gen nuam lo hi. A min a gen nuamna, a min a kitheihna in ah Pasian min. Ahi zongin ah Pasian in geelna nei a, a min gen nuam vet lo hi napi in ahi zong a min gen kik sawm vet se ve. Tedim a sawm cing a kici khat om ahi nidang. U Kai in bel pek nga hong pia gen lo dia, a dang teng bel gen ding ci ci vet se ve. Amah a ut ut a vak thei khat ahih cianga, U Kai in bel pek nga hong pia gen lo dia, a dang teng bel gen ding ci-in a dang teng gen lo vet se ci dan. A pek nga. Isaiah 52 a neu 6. Na en gai bo le. Isaiah. Isaiah khong na mu nai uh hia guai? Piancil lam khong na zon uh le um nawn lo dih. Lai Siangtho zongin khuisa kei, khua-ul bang suak kei, kimu lo thei ve. 52 a neu 6na sim ni maw le. Tua ahih ciangin ka mite in ka min hong thei ding uh a, thu a genpa pen keimah ka hih lam tua ni ciangin amaute in hong thei ding uh hi. Keimah lai-ah ka om hi, a ci hi. Bang ci ai ta? Ama a teng bang ci hia? Bang ci a le? Tua ni ciangin ka mite in ka min hong thei ding uh a, thu a genpa keimah ka hih lam hong thei ding uh hi. Mang Lai Siangtho sung bang ci? My people shall know my name. Mate, tua ni tak ciang ka mite in ka min hong thei ding ci. Tua ahih man hih tengah tanglai ki-im cip napi in, a hiang Isaiah 52 a neu 6na sungah bang ci ta? Tua ni ciangin ka mite in ka min, keima min hong thei ding ci ngiat mate. Tua le a min a kitheih nading deda i tentan kahna sia dongin gen khin. Hih pen a thupi mahmah hi. Hih pen i pawlpi in i theih loh a phamawh. Tuni a i gen pen a tu kau a i sianpiah theih le i tel theih nadingin a tom thei pen a kigen hi. Lai Siangtho simkhawm leuleu ding hi hang ei. Isaiah 35 neu 4 pan. I muna hia? Isaiah 35 neu 4 panin a sim ni maw? Jesu min tawh, lungsim lauthawng mite kiangah thakhauh unla lau kei un. En un, na galte tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai ding a, amah in note hong honkhia ding hi, ci un. Tua ciangin mittawte mit kihong ding a, bilngongte kihong ding hi. Tua ciangin khelbai mipa pen diangin lam ding a, pau thei lo mipa in lungdamin lasa ding hi. Bang hang hiam cihleh gamlakah tui hong phulkhia ding a, sehnel gam sungah lui tui hong luang ding hi. Hih tengah Isaiah 35 a neu 4 panin a 6 i et takteh lungsim lauthawng mite kiangah thakhauh unla lau kei un. Na galte tungah phu hong laksak dingin na Pasian uh, Pasian. ဘုရားသခင်သည် ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ၍ Kawlgam panate pen Mangpau tam hel theih nai lo in ah, Kawlpau mah tawmtawm hel lai zaw ka hih manin ah, ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ၍ ကိုယ်တိုင် i cihte bang ei a le guai. Amah mah. Lawmte na gen tak cianga i Kawlgam khauh pai lo mahmah i ciang nidang a mat pongten khawng puak kul zel ahih cianga မှတ်ပုံတင်ပါလား ကိုယ်တိုင်ပါတယ် cih danin ah မှတ်ပုံတင် puak kha lo ahih cianga ကိုယ်တိုင်ပါတယ် cih danin ah. Phaya Sia Pau, Sia En Cin Pau in a gen zel pen ka bilkha mang thei lo pen ကိုယ်တိုင် a gen nopna. Hih tengah Kawl Lai Siangtho na en lecin ဘုရားသခင် in ကိုယ်တော်တိုင် hong cuahla a, tendouh pen hong keten dawm mu leng meh ding hi ci se. ဘုရားသခင် in ci sin vua le. ကိုယ်တော်တိုင် hong cuahla a, tendouh pen hong keten dawm mu leng meh ding hi. ဘုရားသခင် ကိုယ်တော်တိုင် cih tak ciangin ah, ကိုယ်တိုင် cih tak ciangin ah a tapa cih ahi na. ကိုယ်တိုင် cih ngiat pen ကိုယ်တိုင်ပါတယ် cih mah bangin ei mahmah ngiat pen Pasian mahmah in zong na Pasian uh amah mah hong pai ding a, tua ni tak ciangin ah khatna bang ci? Na en zel vo i Lai Siangtho. ကြက်တူရွေး စကားပြော a cih danin ah, parrot, parrot ci-in ah, ki a pau mawkmawk dan hi lo ding ve Lai Siangtho i sim tak ciang maw. Mittawte in. Nihna, nihna, pau, bilngongte maw. Khatna ah mittawte, nihna ah bilngongte. Bilngongte, thumna bang? Khebai maw? Lina bang? Pau thei lote. Na Pasian uh hong pai tak ciang, na Pasian uh kudai hong pai tak ciangin ah, mittawte in khua mu ding a, bilngongte in khua za ding a, khelbaite diang ziahziah ding a, pau thei lote pau thei ding a cih mah bangin ah, mittawte khua musak. Mate lian 9 a neu 29. En ngeingai leuleu ni mawng tun a lui bekbek hi na, a thak bekbek a paita ding hi ve. Piancilna lam na zong leuleu vo guai. Mate pen. Sei na ci ve. Nai cik nai kei sam e mate Sia Khup. Sui. I mu ta hia? Sim ngeingai leuleu ni maw? Jesu min tawh. Tua ciangin Jesu in, na upna hangin note piang ta hen. Tua ciangin amaute in khua mu kik uh a. He, amaute tua mittawpa a lawnsak tak ciangin a bangci, khua mu mate, a mit vak hi ci ngiat ahi. Tua ahih manin ah mittawte khua a musak kua? Bilngongte khua a zasak kua? Jesu. Jesu. Tua ahih manin na Pasian uh kudaw tai hong cuah lah a, tendoh pen hong kei tendaw mu lengme ding hi ci a, Isaiah sungah a na gen. Lai Siangtho thakah hong tangtung in ah, mittawte khua musak pen Jesu hi a, bilngongte khua a zasak Jesu hi a, khebaite a diangsak pen Jesu ahih man, na Pasian uh hong pai tak ciang hih banga hi ding hi a cih pen kuan hong sem? Tua hi leh Jesu kua? Tencia bang hi leh equation, tetti piah zan pen a man hi ta. Hih tengah answer hi ta hi ve mate. I sangkah lai-in ah tetti piah zan cih khawng om thei ve. Proof na maw? Tua ahih manin ah ei Pentecostal tate in Jesu Pasian na cih cu, bang hang Jesu Pasian ci na hiam hong cih leh, tua dan a a tom leklek a i sianpiah thei ding. Tua pen tencia ni ahi ve. Khutbetna tawh buak dih ni. Jesu pen Pasian hi, ka siate un gen mah ve aw cih tentan dan ahi lo mate. Lai Siangtho sungah tua dan ci-in ah Jesu pen Pasian hi cih ding. Tua leh thu i nget tak ciang bangci nget ding hiam le? Na Tapa Jesu min suangin thu kong ngen hi, Topa Pasian aw i cih a man dia? Thungetna zong pen internet sungah internet hero tampi tak om ahih manin ah, thungetna bang pen khat gen kha leng a gen nuam kituh kei ve maw, thunget dan ding. Khatvei Sia Khup hong pai in ah tentan hong pia hi ve, thunget dan ding cih. Hoihsak dan kigen in khut tum bang a zial nuam om liang ahi ve. Tua ciang Sia Khup khawl phot dih ni, khawl phot dih ni ci kei le bel. Tua tentan pen a lem het lo ding thu khat ahi ve. Tua ahih manin thu i nget takteh nung in ah Tedim lamah hong pai Muse a ka tute khat uh thu hong kingensak in ah kei zong amah pen ei pawl hi nai lo e. UPC hi nai lo. A tawpna Jesu ka Pasian aw ci a ka nget leh nang UPC maw hong kici pah ci ve. Tua nangawn ah mite tawh i kilamdan nading thupi mahmah hi. I siate pawlkhat nang a thungetna na ngai le uh cin a man lo pawlkhat om lai hi. Tua ahih man thu i nget tak ciangin ah Jesu kiangah nget ziau ding ahi ve. Gentehna in ah, ken Sia Dong kiangah na khat ngen nuam ding. Sia Dong min in hong ngen ing ei ci leng, Sia Dong na na khat deih veng aw, na minin hong ngen ing ei ci leng a man dia mate. Sia Dong minin kong ngen hi. Sia Khup aw cih pen a man dia. Tua ahih manin ah i thunget ding pa Pasian bangzah? Koi tengah om Pasian khat ahihna? Lai Siangtho sung koi tengah? A baih mahmah, James a lian 2 a neu 19 i vekpi-in lot ngah ding hang e. Bang ei a le? James a lian 2 a neu 19 hong zui bo leh. Pasian khat bek om hi. Ci-in na um hi. A pha hi. Dawi gilote in zong um in kihta in a ling uh hi. Khat veng cihpih lai na ngah kei peuhmah uh leh. James a lian 2 a neu 19. Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. A pha hi. Dawi gilote in zong um in kihta in a ling uh hi. Pasian bangzah om ci ei ta? I lot ngahna hia? Hei, tua na phone teu na en lo ding hi lam hong en ding na hi uh a tun maw? I vekpi a ci khawm ding hang e. James a lian 2 a neu 19. Neu 19. Bek om hi. Ci-in na um hi. A pha hi. Um in ci buang ve ua. Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. A pha hi. Dawi gilote in um in kihta in a ling uh hi. Tulai hun dan a rock dan mah. Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. A pha hi. Dawi gilote in um in kihta in a ling uh hi. Halleluiah. Pasian khat bek om ci ngiat hi guai. Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. A pha hi. Dawi gilote in zong um in kihta in ling uh hi. Lai Siangtho lui ah Deuteronomy a lian 6 a neu 4, vekpi in ci leuleu ni ei. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4. Israel-te aw, za un, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Ci lai bo le. Marku a lian 12 a neu 28, 29na ah, thukham a lian pen in, hi kei, na zuau uh hi, na phuah uh hi. En pha sin vua leh phuak thei veu tawh. 29 pan sim ni maw? Marku a lian 12 a neu 29. Marku. NT maw? Marku a lian 12 a neu 29. Jesu in, thukham a lian pen in, Israel mi pawl aw, ngai un, ei Topa Pasian in. Ngei ngai kei aw, kibang kei sia mate. A yang phamawh lo mate. Topa i Pasian in thum hi a cina. Only one God mate. Pasian khat bek ahi hi ci ngiat hi ei. Thukham a lian pen in eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi cina. Topa thum hi ci lo mate. Pasian thum om hi ci na om hi cih bang om lo. Pasian khat bek om hi ci na om hi. A pha hi, dawi giloten zong um in kihta in a ling uh hi cih mah bangin ah, Pasian khat bek om vilvel a, tua Pasian khat mi bangin hong piangin ah, mittawte, bilngongte, khelbaite, pau thei lote damsia, a min Jesu hong kici a. Tua ahih manin thu i nget tak ciangin ah, min thu a nget takte, Trinity ten thu a nget tak ciang thum, a Tapa, a Pa omsak ahih man amau a tuam a ngensak a, na Tapa, ka Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, van a sang belna om Topa Pasian aw ci. Tua pen amau thum um ahih man a ngen uh hi. Ahi zong eite i thunget dan ding pen koici nget ding hiam cih leh, Mangten thu a ngette bangci nget uh a guai? Ko hiang pai ngei lo lo ka hih manun ah koici nget a leh? In Jesus' name mate. Mangten ah in Jesus' name ci napi in, ei Zogam ah na Tapa ka Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw, i phuah ahi ve. Kawlten zong a tamzaw in ah ei pawl a nget tak ciangin ah Jesu nama ne suh tawng bai kici ziau hi. Tua ahih manin thu na nget takteh thu hong ngen, Jesu min tawh kong ngen hi i cih a i tawp theih leh khatna man. A tamzaw in i zatna pen bang ci hiam? Jesu na min in thu kong ngen hi, Jesu ka Pasian aw. Jesu ka Pasian aw cih tawp pen zong hoih mahmah hi ve. Khat bek genna mah hi ve. Ahi hang kei bang thu ka nget tak ciangin ah, a thungetna ka zat pen bang hiam cih leh, hun le vai khempeuh na khut sungah a thakin ngap kik zong Topa Jesu ka Pasian aw ci ka hi ve. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh, a min cih i gen nawn loh hang a min pa khin hi ta, a kudai a sam hi ta hi ve en. Dena i gen mah bangin ah, Patung min tawh kong ngen hi, Patung aw cih sa in ah, hong ngen hi ngei Patung ci ziau leng man zaw lo maw mate. Lungdam mahmah ngei, Patung aw ci ziau leng a man mah. Hun le vai khempeuh na khut sungah a thakin hong ngap kik zaw ing Topa Jesu Khrist ka Pasian aw ci leng. Jesu tampi tak om in ah, kamsang, i kamsang ten ah, Nazareth khuami Jesu ci tektek ding a cih mah bangin ah, i cih tektek theih leh zong a hoih pen hi. Hia Sia Suan Khup in hong sianpiahna, a laibu sung khawng a om ding hi. Isu panin ah, Jesus cih khawng pai toto ahi ve. Greek panin ah, bang bang ci ta leng. Jesu na ci zongin ah, pistol ka cih zongin a cih dan khat in ah, Jesu pen tua bang hi lo hi. Nang na sap ta ci a man thei lo zen ahi ve. Kawlpau i tanpi kei phial le zong Pasian in tel lo zen ahi ve. Tutung, Tanzung ah kong lut uh tak ciangin ah kawngda tute pen American te mah na hi ngiat in ah, a Kawlpau tak ciangin a Kawlgam paute tawh kibang loin hong dot tak ciangin thei lo dektak ka hi ve. A lungguai letkhan mala hong ci mawk ka hi ve. A bang pau i a cih dektak khat a om. A lungguai letkhan mala a cih dan ding pen, a lungguai letkhan mala hong ci mawk ka hi ve. A yang tel veve mate. Tua gen nuam hi ve e ci-in ah. Tua ahih manin ah vanpi leipi a zal Pasian in i nget nopna tel mahmah in ah, Jesu na ci zongin za hi. Isua i ci zongin za hi. Jesus i ci zongin za veve hi. Praise the Lord. Thu i ngette bang ci ding, na Tapa, ka Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi, van a sang belna om Topa Pasian aw ci ding maw? Bang ci ding? Sangbawi nang na nget dan ding, ding to la hong ci sin aw le. Sangbawi. Okay. A tawpna hun ap bang hi lecin, hun kipatna thungen bang hi lecin. Bang e. Jesu minin ka ap hi ci na. Nang he le lawm, na ngen di lecin, ding to sin aw le. Jesu na min suangin thu kong ngen hi. Jesu na min suangin thu kong ngen hi. An nek ding ciang a ngen nawn lo ding maw, lungdam ko ding maw? Lungdam kohna min tawh ka zang ding Topa Jesu Khrist ka Pasian aw, mate. Kei bang tua dan deih e. Ahi hang Jesu min tawh a tawp nak le phamawh lo, mate. Jesu min kong ngen hi i cih ziau theih lo man, mate. A tapa a bang ngia teng ka Pa Pasian aw zong cih kul nawn lo, mate. Jesu min kong ngen hi, ahih kei leh na min in hong ngen ung Topa Jesu Khrist ka Pasian aw cih pen tua tegel. Ahih kei leh na min in kong ngen hi, Jesu ka Pasian aw. Tua i cih lian nak le bel a lamdang vangliatna om hi. India ka sangkah lai dingin ah ka tonpih ding om lo ahi ve. Ka tonpih dingte tawh kithei vet lo. Mawtaw tungah, Lawibual panin ah mawtaw tungah ka tuan takteh thungen nuam na om hia ci. Kei zong sia kisem khin ahih manin ah ngen mah ve ni a ci, ding to pan ngen suk pah, hun le vai teng lam tawntung a buaina haksatna om lo in ah na tate hong tonpih in, ka hun le vai khempeuh le na tate hong kiam, Topa Jesu Khrist ka Pasian aw ka cih leh, ka pa ma khat in nang UPC maw hong ci. He ci, kua khua na hia ci, Gawngmual ci leh. Aw, tua leh sang a kah khawm ding i ta ve hong ci ahi ve. Kithei vet lo e, ka kah khoppih pa ding, ka makai pa ding uh pen tel nawn lo, a pai khinsa in, ahi zongin ah tua mawtaw tungah kimu ngei nai lo ka hih ciang uh a, tua thu ka nget leh aman hong tel lianin ka makaipi pa ding uh na hi ziau ahi ve. Ka metna tua Jesu ka Pasian aw ka cih manin ah. Amen. Sangkah theihna dia lampi kihong pen Jesu Pasian hi zen ahi ve. Na tapa ka Topa Jesu min khawng ci leng hong thei lo ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah thu i nget tak ciang a, Jesu Pasian aw i cih ngiatngiat ding. I siate thungen khawng zong na ngai leu cin, ka Pa Pasian aw peuh hong ci ziau thei khawng om hi ken hawm. Jesu na minin thu kong ngen hi Topa aw, na minin ci leng bel tawmkhat man zaw deuh pian. Jesu minin i cih sang Jesu na minin i cih leh bel man zaw deuh ci lai. Kei ngaihsutna hi maw tua pen. Hong dong leng bel kitawng ngeingai kha ni na, kei bek gen ziau ning in maw. Sia Khup in hong hon leh bel hi mahmah lo a kitawng dek phial kei uh teh. Pawlkhat in Jesu min tawh a ci ziau om in ah, tua dan hi na, i zat theihtheihna ahi hang Trinity kammal peuhmah pha lo a, Lai Siangtho sungah Trinity cih kammal om lo ahih manin ah Pasian khat bek om hi cih mun zaval ah om ahih manin tua Pasian khat bek a liansak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lamtawp vantung i tun ciangin ah kua khe bok ding? Lamtawp vantung i tun ciangin Jesu khe ah i bok ding. Kumpi khempeuh tung kumpi ci-in ama mai-ah i bia ding. Sa nuam mahmah lai hang ei, sa vet ni. Leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuamna lamtawp vantung i tun ciangin Jesu khe ah i bok ding. Kumpi khempeuh tung kumpi ci-in ama mai-ah i bia ding. Min manpha, praise the Lord. I vekpi in a ding to ni maw guai. Ngai mahmah leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuam. Jesu min a manpha mahmah. Jesu min a manpha mahmah. Bangzah i lung hong damsak, zah i lung hong damsak. Hong san ciang ama ang sungah, san ciang ama ang sungah, ama laisak laitak, ama laisak laitak. Min manpha ngai mahmah. Leitung min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuam, Jesu min na kem tawntungin, Jesu min na kem tawntung. Galnam kim kidalna lung, nam kim kidalna lung, zetna, zetna nong kimkot ciangin, a min siangtho suangin, min siangtho suangin tung. Min man, praise the Lord. Ngai mahmah, praise the Lord. Tung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuam, lamtawp vantung i tun ciang, lamtawp vantung i tun ciang, Jesu khe ah i bok ding, Jesu khe ah i bok ding. Kumpi khempeuh tung, kumpi khempeuh tung kumpi, ama mai-ah i bia ding, ama mai-ah i bia ding. Min manpha ngai mahmah, leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuamna. Pasian bangzah om? A min bang? Jesu a khiatna bang? Honkhia, gumkhia, tankhia. Tankhia pa in i nuntakna tavuan hong la ding hi. Halleluiah. Pasian tampi tak om mah leh i Pasian Jesu ahi hi. Pentecostal taten i nuntakna ah i kihilh sawnsawn ding, impact cia i kilawh sawnsawn ding pen Jesu Pasian hihna khahsuah vel lo a i kalsuan ding ahih manin ah, Pasian tampi tak om hangin ah Pasian khat bek mi bang piang a, a min Jesu amah pen eite a dingin ah i gumkhia pa hi a, i nuntakna hong ompih tawntung ding Jesu ahi hi. Lungdam hang hunte Sia Khup tungah ap ni in ah, an nek hun lamah Sia Lampi. Sia Mamang, khut benna tawh lungdam ko ziazia ni. A le ding suak vet ni inla, siate in ah nasia takin ah tentan hong pia in ah, tha kingah thei mahmah in ah, kilamthakna zong tampi tak om ahih manin ah, i siate zong Topa'n thupha hong piaksak lai ta hen. In ah, Sia Mamang i gen mah bangin ah, Jesu Pasian i theihtelna kipsak semsem in ah, zani a zong Sia Dong in ah, Sia Zam Sian Dong, Sia Dong in ah challenge hong pia in ah, Jesu min tawh i kituiphum ding thupi mahmah hi. Amen. Na lawmte, pawi hong simte ahi zongin ah, na theih khat le nih a om leh na na genpih ciat un. Siate genpih sese zong kisam lo hi. Na na genpih unla, lawm aw, Jesu min tawh na kituiphum loh phamawh hi. Bang hang? Jesu in ah ei hong gum. Jesu min tawh i kituiphum cianga Jesu pen mopuan banga silhna ci ahi ve, Galati sungah. Amen. Jesu min tawh i kituam cianga mopuan hi in ah, tua mopuan tawh ei vantungah mopawi a sim dingte hi ve. Halleluiah. Mopawi tuamtuam zong nai ta hi maw? Mopawi a sim dingte hi ve. Mopawi na ut uh leh koi bang ci ding? Mopuan nei lo a mopawi kisim thei lo a, mopi kihi thei lo ding e. Ahih cianga na lawmte na na genpih un. Tuni tak mahmah zong na na gen un. Hi in ah, biakinn a pawlpi ate gen ni in ah, a tungah baptismal kuangpi khat a hoih lai ngel in ci in ah, nung lam ah tawh kizang zel hi in ah, tui vungsak ding. Tuni tak kikhop khit cianga kituiphum nuam om leh zong siate in ah hong gen ding, tuiphumna zang ding. Zing ciangin ah zong service ma maw, service khit, ka ngaihsut a bel zing ciangin ah nai 10 pan, 12 pan ci-in service pen nai 2 a kipan ahih teh maw. 12 panin ah nai 2 kikal tui phum hun ci ni inla, tui kiphum nuam, Jesu min a la nuam ngiat i om leh tua pen amau ading hun pha khat pia ding hi hang. 12 panin ah service kipat ma nai 2 dong tui phum hun hi ding a, tui kiphum nuam na lawmte uh om leh, hiah Khen Liante zongin ah, kei tung ei zongin ah, makai khat le nihte tungah na na gen le uh cin, tui phumna i khawmpi a gahte zong mu nuam hi hang. Na lawmte uh na gen un, tui phumna limci nei ding hi hang a, tui phum kei lecin Peter sung na sim vo, tui phumna in gupna hong pia maw, hong pia lo. Upna takpi tawh, Jesu Pasian a sanga upna takpi tawh kituiphumna in bang hiam cih eng sang pen i ngei. Peter masa a lian 3 sung na na simsuk vo, a neu 19 khawng pan kipansuk le uh cin maw, na na simsuk vo. Peter masa a lian bangzahna, a lian 3 mai a sia, a lian 3, a neu 19 pan na na simsuk le uh cin, kician takin ah tuiphumna, tui in ah bang hong cihsak cih na na gen, na na en cian unla, na lawmte uh na na gen vo, no na engsa uh hi pah maw. Ahih ciangin ah tuni tak a zong kituiphum thei ding, a kituiphum nuamte, tua ciangin ah zing ciangin ah 12 panin nai 2 dong kituiphumna om ding hi. Sia Khen Lian zaksak nop om lai na dang om kei leh an ne suk ding, vitsa man ding, 12 le lang a kipan kik lian dingin ah, tua ciangin ah nai 2 le lang dong tentan zom suak dingin ah, hiah nunu note, paliante i inn kong honna pai ding, kikhawm ding, an ne ding, hiah paisuk kik leuleu ding cih dan in ah. In ah, tuni hun pen na khat ahih ciangin ah maw, zaksak pak dingin ah music, la taih nuamte pen na hun om vat lo ahih manin ah, tentan man khit ciang, hiah inn hon pawi ah pai ma deuh in ah zong kitaih thei ding, tua kikal ah hun om zaw ding maw. In ah, tua khit ciangin ah, inn hon pawi khit ciangin ah, music taih dingte le na khatte an ne saisai in ah biakinn ah pai, nai 7 masiah nai 5 pan maw. Ahi zong nai 4 le lang in ah an ne in ah music tama teng le la taih ding teng pai baih cih hi thei zaw in ci, bang hiam cih leh den ciang 12 le lang in ah hun kipan kik ding teh maw. Tua le hun zawh lungdam kohna le an nek thunget dingin ah Pa Mang Sen in ah neihsak le maw, OKC panin ah. Halleluiah, Topa na tungah lungdam ung. Nangmah in tuni hunte nuamtakin tu ciang gualzawhpih in, nangma thu le late Topa hilhcianna sungah Topa hong hilhsiate hong makaihsak in ah Topa nuamtakin tuni 12 hun ciang hun zawhna lungdam kohnate hong nei ung. Topa nangma hoihnate hangin ah Topa hih pawlpi sung pan hong luangkhia an le tuite zong dawn dih ne dih ka hih manun ah hih an nekna tungtawnin Topa a dang Topa nangma hoihnate ka muh semsemna uh le Topa nangma thu sungah nuam ka sakna uh, nangma thu sungah ka tuisuakna uh an le tuite zong suaksak a, Salom khangnote tung mahmah thupha nong piaksak dih zong kong ngen lai uh hi. Hih ciang nong gualzawhpih lungdam ko in ka biak Jesu ka Pasian nangma tungah lungdam kong ko hi, Topa Jesu ka Pasian aw. Tawm khat, an ready nai lo deuh minute 5. Tua ciangah tuaksuk lian ding. Tu zingsang an nong vak pen Salom khangno pawlpite hi ei. Khut bengna tawh lungdam ko ni ei leh. Salomte online pan na et khak uh leh lungdam hong kiko ziahziah ei. Sia Suan Khup in ah minute 5 sunga laibu a bei dong lei ding ci ei hiah, pai phei vo. Laibu le puante a ngah i ngah nai kei leh. 12 a kipan nei ciangah lem lo in ah tua tun tua hoih zaw bang ci leh, ita inn hun pawi ciang ei om pai ding le an va ne ding le lin maw, an ne khit ciang pai vat in ah. Kei lai le amau zong telsiam le la inn hun pawi ei teng an hong kawm piak ziau en la lawmte hun na bale. Tua ding e. An a min le en ne lel ding e. An a min le en ne lel ding na. Ni ei lom luang inn neu lai cei ta tua e, ta tuan lo ding e.